Эки хүннүң мендизи-биле, бөгүн болза мындыг теманы сайгарып көрээлиңерем. Дисплазия тазобедренного сустава деп, ханы шүнчүк дийин-ле. Чаа, мындыг дийин, аныяк өг-бүле чаа ханы өпеялыг апаарга, өпеязын диспансеризациялап, эмчиледир боор чүве ийин. Ынчангаштың ортопедче база кирер боор, ортопедке бир хынаар ужурлуг чүве дээрге-ле ханы ол дисплазия тазобедренного сустава бар бе, чок бе деп чүве. Ам чогум чүл ол дээрге, көрүңер даан. Тазобедренный сустав дээрге шүнчүк-ле ол-ла. Шүнчүк болуп турар. Дис дээрге латин дылдан алыр болза, шын эвес сайзырап, шын эвес дээн. Плазия дээрге ханы сайзыраар дээн. Ынчап кээрге шүнчүктүң шын эвес сайзырап турары дээн дийин-ле. Ам шын сайзыраар деп чүвени көрүп көөр бис че баштай. Кадык үттүг чарын кандыг боорул? Кадык үттүг чарын бо мындыг боор, ниме, көрүңер даан. Бажы бар, дөңмек сөөгүнүң бажы бар, мойну бар, оон мага-боду бар. Головка, шейка, тело бедренной кости. Бо чүвени ацетабулум дээр, вертлужная впадина. Бо дээрге ханы ам чүстүң хавы-дыр бо, көрүңер даан. Ынчалдыр. Ана үттүг чарын шак-ла ындыг боор ужурлуг болуп турар ийин-ле. Дөңмек сөөгүнүң бажы кире бээр, оңгалчык бар. Бо үттүг чарында, үттүг чарын ышкаш деп турар. Ханы тывалап болза үттүг чарын дээр-ле, бо чарын ынчалза-даа үдү бар болуп тур. Үдүнче дөңмек сөөгүнүң бажы анаа кире бээр, ынчангаштың кижи ындыг чүс-биле анаа кылаштап турар, ындыг боор болуп турар. Ам төрүттүнүп кээрге кандыг боорул? Улаштыр көрээлиңер че. Дисплазия дээрге, ам шын эвес сайзыраар дээрге, көрүңер даан. Ол үдү, бажы шын эвес сайзырай бээп болур болуп турар. Шак анаа мындыг дег таптыг бот-боттарынга мынчалдыр чыпшынчып алган турар эвес болуп турар, болур болуп турар. Ам чүзү кандыг боор болуп турар, көрээлиңер даан. Бо ынчаар уштуна бээр болуп турар ийин. Шын эвес сайзыраар болза, бо уштунчак кылдыр сайзырап болур аан. Чүс мындыг турган болза, бээр уштунчак бооп болур. Ол чүвени дисплазия дээр. Ол дээрге ханы шуут вывих. Дисплазия аңгы-аңгы чадаларлыг боор аан. Дисплазия тазобедренного сустава ханы анаа недоразвитие крыши вертлужной впадины дээрге. Чижээлээрге бо үттүң бо кыры шын эвес чедир сайзыраваан бооп болур. Бот ооң соонда дараазында чада дээрге подвывих дээрге бичии мындыг уштунчак боор болуп турар. Ол сайзыраваандан бо дөңмек сөөгүнүң бажы бээр элээн үнүп бээр аан. Оон соонда вывих дээрге шуут үнүп бээр болуп турар аан. Бээр мында үне берген чоруп турар боор аан. Ынчангаш дисплазияның чадалары аңгы боор, ол чүве-дир ол ацетабулум дээр, фемур дээрге, бедренная кость дээн, көрүңер даан. Нагрузка бээр баргаштың бо үттүг чарынга маа кээрге шак-ла ынчалдыр мага-боттуң бо деңзизиниң ол нагрузказы бээр дег таптыг тарай бээр боор болуп турар аан. Үттүг чарынче, чок, дөңмек сөөгүнче. Ол ынчангаштың ам төрүттүнүп келгенде мындыг боор аан, көрүңер даан. Шупту бо үттүг чарын сөөгү сөөк болбас боор болуп турар. Кегжир кезектер бар боор болуп турар. Бо хрящ, кегжир черлерден тургускан. Оон мында чүгле бичии чамдык черлерде сөөктер бар боор болуп турар бо. Оон бо чүве өссе-өссе, өссе-өссе, шуут мынчалдыр сөөктелип тутчу бээр болуп турар. Ам көрүңер даан. Ол дег таптыг көргүзүп каан мында. Ол дараазында рентгенге көргүскен, ынчангаштың чаш кижиниң сөөгү бо мындыг боор. Шуут дадыл ам-даа сөөк болбас, тудуш болбас, анаа ам-даа аңгы-аңгы сөөктерден тургустунган боор бо. Рентгени болуп тур ол. Рентген бо чүве кегжир бүдүмелден, сөөктүң бажы кегжир бүдүмелден тургустунган болган боор болгаштың, рентгенге көзүлбес куруг кылдыр көстүр ам бо, көрүңер даан. Ол ындыг болуп турар, ам дараазында. Бо ам чаагы турган база ядро окостенения дээр. Ядро окостенения головки бедренной кости деп чүве маа турар-дыр бе, моон тыптып кээр. Оон бо мынчалдыр тывылза-тывылза, улуг сөөктелип каар, бо мынчалдыр. Ол ынчап бээрге, көрүңер даан. Дисплазия дээрге бо үттүг чарынның, шүнчүктүң үттүг чарын талазы шын эвес сайзырап болур, бажы база шын эвес сайзырап болур боор. Чамдык таварылгаларда уштунчак чүү-даа чок боор бо че. Анаа чүгле туружу бээр бичии кырында апарган боор боор. Ынчан чогум чүс көңгүс анаа боор, чүгле бут бичии чолдак боор. Азы болза бо дөңмек сөөгүнүң мойну база чолдай берип болур боор. Бо сөөк ийи аңгы болуп болур. Дуу кадык талазында болза, бо сөөк 2 сантиметр болза, Бо талазында 1 сантиметр апаар болуп турар. Ынчап турарга бут чолдай бээр. Ынчалза-даа чүстүң тургузуу көңгүс анаа боор, көңгүс кижи шимчеп-шанчап, халып, ойнап чоруп турар көңгүс анаа боор болуп турар. Ам ол дээрге харын база ховар таварылгалар. Ам бо-дур бо, мону сайгарып эгелээриңерже, көрүңер даан, дисплазия дээрге бо кыры мындыг тик таптыг оңгак эвес болуп турар. Бо крыша вертлужной впадины деп чүве чүү, ынчалдыр хыйжа берген, ыргак боор болуп турар. Чайлый берген боор болуп турар. Мындыг дески, шуут дорт эвес, чүү бээр мынчап чайлай бере, көрүңер даан. Үттүг чарының ындыг даянып, үстер эри эвээжей берген, аар чылып чоруптар болуп турар. Үттүг чарын-даа ам бо дөңмек сөөгүнүң бажы. Оон аар чылып чорупкаш, көрүңер даан, мында апаар болуп турар. Ынчап баарга буду чолдай бээр, оон кезек кырында хынаар ужур келир база бичии өскерли бээр ындыг боор болуп турар. Оон кедер эвес шуут ушна бээр таварылгалар-дыр бо. Бо предвывих-тир бо, подвывих. Оон чорза, көрүңер даан, ынчап, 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 ынчап. Ооң соонда харын ам, адырам, ам көргүзүптер. Ол шуут мынчаар ушна бээп болур. Ынчалдыр ушна бээр болза, ана бут элээн 2, 3, 4 сантиметр чолдайып баар. Чамдык улустар ынчал ындыг улгады берген улустар база кудумчуга көрген бооп болур силер, ындыг кылажы өскерли берген боор. Шуут ол талазын ындыг сактырыңарга, көөрүңерге, херти ышкаш апарган боор. Ооң соонда утиная походка деп чүве бар. Ындыг өдүректер канчаар аштаар ийик, бо шак-ла ынчалдыр. Чий чай, ийи кыдыынче ынчап чайганып чоруп турза аштаар. Шак-ла ынчап баар боор. Бо бир эвес үттүг чарын ийи талазындан шуут, бир болза бир талазындан, бир болза ийи дугаар талазындан база мынчалдыр үне бээр боор болза. Ындыг улустар база бар, оозун эмнетпейн барган улустар база бар боор. Шаандакы үеде харын ам ындыг берге боор, база шупту чүвени ынчалдыр тыпкаш эмнеп каар ындыг байдалдар эвээш турган. Ам магалыг, ам диагностиказын база улаштыр сайгарар бис. Бо чуруу болза мындыг боор болуп турар. Утказы ындыг болуп турар, көрүңер даан, харын ол үттүг чарын шын эвес сайзыраарга, туружу өскерлип каар. Ынчангаш бут чолдайып каар, ынчангаш ооң соонда харын колдуунда-ла шуут дег дүрген элеп каар болуп турар бо чүстер. Ындыг таварылгада ооң соонда протез салдырар, ындыг апаар, ындыг болуп турар. Ам төрүттүнүпкен-дир че. Төлүңер ортопедтиң бир хынаар ужурлуг чүвелери боор болуп турар. Көрүңер даан, буттарын деңнештир салыптарга, дискектерин ынчалдыр сыккаштың деңней көөрге, бир эвес чолдай берген боор болуп турар. Чүге дизе бир эвес шподу бере харын шуут ушна бээр таварылгалары, дисплазияның шуут уштунчак таварылгалары боор. Ооң соонда бутту 90 градус бо отведение дээр, ынаар кыдыынче аппаары база болдунмас апаар боор. Бир талазы көңгүс анаа черге, орунга дээп турар болза, өске талазы шоолуг ээлбес апарган ындыг боор болуп турар. Ол бир демдээли болуп турар. Чамдыкта сыгыгларын база көөр боор, мурнуку талазындан, арткы талазындан база харын дең эвес апарып болур. Ынчалза-даа сыгыглар дээрге ындыг 100 хуу демдек эвес болуп турар. Эң-не кол көөр ужурлуг дөмей-ле УЗИ апаар боор. УЗИ, рентген, сыгыглар анаа кадык-даа эпиаларның база чамдыкта аңгы бооп болур боор. Ынчангаштың ол дээрге анаа ындыг дорт ындыг демдек эвес болуп турар. 100 хуу ындыг демдек эвес болуп турар. Доора демдек болуп турар. Ол симптом Галеацци дээр, харын знак Галеацци. Оон соонда ол, көрүңер даан. Оон бир хынаар тестилер дээрге Ортолани, тест Ортолани биле тест Барлоу деп чүве бар. Ортолани дээрге, көрүңер даан, бо ушна берген турар үттүг чарынче бээр мынчалдыр туткаштың ынаар уштадыр, шаан тырткылаарга, кидир дээш, бо уштунчакче кире бээр боор аан, бо шак-ла мынчалдыр. Бээр артынче мынчалдыр ынаар тыртып чоруп турда, кидир дээштиң дыңналый бээр боор. Ам Барлоу дээрге харын дедир чедин, бээр тыртып, уштуп турда, кидир дээш ушна бээр. Ам улаштыр көрүп бериңер че. Ол бо тест Барлоу дээр ол базыяар мынчалдыр ушта согарга, кидир дээш ушна бээр боор болуп турар. Бо, көрээлиңер даан. Бо дээр Ортолани-дир бо, көрүңер даан. Бодунче тыртып турда, кидир дээш ушна бээр, көрүңер даан. Ындыг билдингир боор боор ийин бе че. Тест Ортолани. Ол-дур ол. Ол тест Ортолани. Анаа дызыр-дазыр деп турар чүвелер өске боор боор. Ынчангаш чамдыкта ада-иелер келгештиң дызыраар дээштиң дүүрээр боор. Ам дисплазиялыг эвес чүве дээр. Ам ол чүве дызыр эвес, аны кидир дээр боор. Ындыг дүлей боор даажы. Бо Барлоуну хынап турар, бо баскаштың ол. Ол Ол дээрге травматолог-ортопед, эмчи кижи харын ана холу-биле ынчап көрүп тургаштың хынаар аргалар болуп турар. Ооң соонда инструментальный аргалар бар. Инструментальный дээрге холдан аңгыда УЗИ биле рентген-даа база хынаар болуп турар. Бо көрүңер даан. Үттүг-чарынны линейный датчик алгаштың бир-ле узист кабинетке чеде бээриңерге база харын төрүттүнүп бээр, база харын ол скрининг чоп болду дээрге-ле. ВПА бүрүзүн харын чогум арга бар болза, УЗИ-леп турар экен. Азы-даа харын ам чамдык кемчелер болза, шуут кижи бүрүзүн УЗИ-левестер, харын ам арга бар болза, ана артык эвес. Ынчалдыр УЗИ-ге көрүп бээр бис, көрүңер даан. Үттүг-чарынны туткаш, ооң соонда бо датчик бо болуп турар. Үттүг-чарын бо болуп турар. Бо рентген, УЗИ, УЗИ мынчаар кыдыындан көрүп турар аан чүстү. Ам көрээлиңер даан. Ол-дур ол бо. УЗИ-ге көөрүвүске ындыг угол альфа, угол бета деп ындыг черлер бар боор ийин але. Ол дээрге-ле база кандыг анаа ындыг демдектер ийин. Бо дөңмек сөөгүнүң бажы бо үттүг-чарынның бо үдүнде кайы хире чыдып турарын көргүзүп турар. Бо дээрге үттүг-чарынның бажы-дыр. Бо дээрге подвздошная кость, харын безымянная кость дээр, ниитизи-биле бо шупту үш сөөктү, үттүг-чарын бо болуп турар. Үдү бо, дөңмек сөөгүнүң бажы бо. Бо дээрге чаяа шыңганнар-дыр. Ягодичные мышцы. Малая ягодичная, средняя, большая ягодичная мышца. Бо үттүг-чарын бо көрүңер. Рентген болза бо болуп турар. Бо көрүңер даан, ам УЗИ-зи бо. Рентгенге дөңмек сөөгүнүң бажы кегжир болгаш көзүлбес боор, көрүңер даан. Ам бо УЗИ-де көстүп турар. УЗИ көрүп шыдаар болуп турар. Ол угол альфа биле угол бета деп черни көөр боор бо. Моон бир шыйыг чоргузуптар бо, көрүңер даан. Дорт перпендикулярный шыйыг чоргузуптар бо. Подвздошная костьтен. Оон бо крыша вертлужной впадины деп чер бар. Ол черден бо угол альфа ынчалдыр чоруур боор бо. Ооң соонда ол дөңмек сөөгүнүң бажының, по головке бедренной кости бо талазынче болза ындыг касательная линия чоруптар болуп турар бе. Оон бо черни угол альфа дээр, бо черни угол бета дээр. Угол альфа 60-дан хөй боор ужурлуг, угол бета 55-тен эвээш боор ужурлуг. Харын утказын алыр болза, көрүңер даан, бо дөңмек сөөгүнүң борбак бажы бо үтче элээн чышпыр чыштынып алган турар ужурлуг боор. Бээр маа чыдып алган турар боор. Хөй кезии бо шыйыгның иштинде боор ужурлуг аан бо. Бээр даштында эвес. Утказы болза ындыг ийин харын. Ынчангаштың ол болуп турар. Мынчан дег таптыг үттүг-чарын сайзырап чоруй баар боор болуп турар. Ам дараазын көрээлиңер даан. Дараазында УЗИ-ни. Бо УЗИ-де болза көрүңер даан. Эвээш харын, чогум бо УЗИ база ажырбас, мүнү ажырбас-тыр бе? Ийе. Адырам. База мүнү чогум ажырбас УЗИ-дир бо. Норма. Чок. Мында, адырыңарам, бо кыдыккылап көргүзүп турар. Мында харын бета 35, альфа 62 деп турар-дыр. А, бо, ийе, бо норма ийин харын. Хөй кезии көрүңер даан. Иштинде, эвээш кезии даштында, кырында чоруп тур. Бо шыйыг чоруткан. Ынчаарга дараазында чуруктадыр. Бо болза ажырбас болуп, бо, көрүңер даан, бо. Ийе, ийе. Угол, адырам. Көрүңер даан. Угол альфа 45 апарган. Ха, адырам. Каткан кыпыран. Угол альфа 45 апарган. Ам угол бета 60 апарган. Көрүңер даан. Ол дөңмек сөөгүнүң хөй кезии даштынче чоруп турар. Иштинде бо үтте дег таптыг чытпайн турар болуп турар. Чүге дизе бо үттүң бо кыры, үттүң бо крышазы дээр че, харын ам крыша вертлужной впадины дээр боор. Харын чогум орустап болза, эртем дылда алыр болза. Бичии ынчалдыр ыргая берген болуп турар. Мындыг кадыр эвес болуп турар. Шак-ла бо мындыг кадыр эвес, бичии ынчалдыр ийлени берген болуп турар. Азы бо чүвени харын кадыр дээр-дир бе? Че, харын тыва дылда терминология база ындыг болгаштың харын орта тайылбырлап чадай берген кижи. Чогум кол утказы дээр алдым. Крыша вертлужной впадины становится скошенной дээр. Бо мындыг эвес, бээр ынчалдыр ыргайы бээр. О, көрүңер даан. Ол дээрге дисплазияның харын эки чадазы апаар боор болуп турар. Харын дисплазия бо. Бо чүведе тоо таварылгада көрээлиңер даан. Шуут ана хөй кезии үнүп чорупкан, көрүңер даан, УЗИ-де. Мында ана хензиг-ле чүве бар. Крыша вертлужной впадины деп чүве ана көңгүс ындыг эмин эрттир кадыр болуп турар. Шуут барык-ла ындыг дора дургаар туруп турар ышкаш. Харын чоогап турар, дора дургаар ындыг өзек че. Приближается к вертикальной оси, элээн ынчалдыр ыргая берген болуп турар. Ындыг перпендикулярный эвес болуп турар. Ол шуут ёзулуг дисплазия бо болуп турар. Рентгенге, оон соонда рентгенге база хынаар бо. Рентгенде көөрүвүске, шак-ла бо ядро окостенения деп чүвелер бо болуп турар. Подвздошная кость, ооң соонда седалищная кость, лобковая кость, бедренная кость дээштиң. Мында тускай шыйыглар бар. Адырыңар ам, көрүптер силер бо. Ол сөөктер ол болуп турар. Ол бо линия Хильгенрейнера дээр. Оон соонда линия бо чүвени кым дээр, Шелдона, Перкина, Шелдона дээштиң. Харын аттарлыг ийин. Чогум харын кол утказы ындыг ийин. Бо сөөктерниң, подвздошная кость деп сөөктүң адаа-биле чоруткан дорт ындыг шыйыгның адаанга боор ужурлуг бо. Дөңмек сөөгүнүң бажы бо. Центр окостенения деп чери. Центр окостенения дээрге сөөктелип каан кезии ийин бо. Оон соонда шак бо кырында бо сөөктүң бажындан бо ынчалдыр дора чоруткан шыйыгның ишкээр турар ужурлуг бо сөөк. Бо шыйыгның адаанга, бо шыйыгның иштинге турар боор ужурлуг, көрүңер даан. Оон соонда бо шыйыг бар, бо мындыг линия Шентона дээр. Азы чок, ийе, бо Перкина ышкаш ийин, бо Шентон, уттуп каан, харын аттары-даа хамаан чок. Бо шыйыг база мындыг үзүктел чок, мынчалдыр борбак боор ужурлуг. Дисплазия болур дээрге, мындар үстүп каар боор. Маа боже, маа мынчалдыр кээр, оон соонда бо шыйыг болза шуут мында чоруп турар боор. Ам улаштыр көрүп бээр бис. Ол шыйыгны азы көргүзүп чоруп турар. Ол линия Хильгенрейнера, ол. Бо, көрүңер даан, тазобедренный сустав, үт-шүнчүк. Дисплазиялыг сөөк, үт-шүнчүк бо мынчалдыр бажы шуут элээн ана үнүп чорупкан, көрүңер даан. Бо талазында харын чүгээр, бо талазы шуут бээр үнүп чорупкан болуп турар. Туружу шуут өскерли берген. Бо дээрге КТ-дир. Ол көрүңер даан. Бо дисплазия болуп турар. Элээн ырап чорупкан, көрүңер даан. Адырам. Бо бажы Хильгенрейнерниң кырында, Перкининиң даштында, линия Шелтонну үзүк бээр мындыг шыйыг чок аан бо. Бо сөөктүң, шейка бедренной кости дээрге дөңмек сөөгүнүң мойну-биле бо лобковая кость дээр, харын тывалап таж дээр ийин ам ону. Бо чер тудуш боор ужурлуг бо, а мында үзүк, көрүңер даан. Бээр чорткаш, мында ол чер шуут мында чоруп турар. Бо дээрге харын шуут ушуна берген сөөк болуп турар. Ынчалдыр хынаар боор болуп турар. Ам ынчап кээрге эмнээшкинге хамаарыштыр чугаалаар болза, чүгле шинирование боор болуп турар. Чүгле ындыг тускай кетискилер-биле эмнээр боор. Стремена Павлика, подушка Фрейка, перинка Фрейка-даа дээр боор. Ол чүвени кол утказы болза, көрүңер даан. Үттүг-чарны ынчалдыр дазайтыр идиптер боор болуп турар. Дазайтыр идип алгаш, шуут кезээде ону ынчап алганда кедип алган чоруур боор. Шак-ла ынчап чоруп-ла турарга, бо көрүңер даан. Мында чүвени катап сайгарып каалыңар шын ба? Бо чурукта катап көргүзүп каан. Бо сөөктелип турар чүве аан. Ол. Адырам. Бо. Маңаа дөңмек сөөгүнүң бажы маа шын үзүп алгаш турар болза-ла, үр ынчалдыр турган тудум, оон бо үе бо сөөктелир боор болуп турар, бо хрящ чидер, көрүңер даан. Маа турар болза-ла, ол сөөктелде, бо тек таптыг кылдыр, шын кылдыр сөөктелдир эккээр боор болуп турар ийин, ол че. Улгадып, улгадып чоруп турда, ам бир эвес үттүг-чарын бээр идип алгаш турар болза аан, аңаа өзүп чоруп турда, ол сөөктелдир черлер база шак-ла ынчалдыр шын эвес кылдыр сөөктелип каар болуп турар. Ынчангаш утказы ол кезээде ынчалдыр дазайтыр идип алгаш турар деп че. Чүгле ынчал ындыг аргазы бар боор. Ол-ла. Кандыг-даа массаж, парафин, электрофорез чүү-даа эвес. Ол дээрге анаа ындыг меге эмнээшкин-дир. Ол, оон соонда дег хөй ада-иелер ындыг аан. Дисплазиямны дуу бир остеопат, мануальный терапевт эмнеп берипкен азы массажист эмнеп берипкен деп ынча чүвелер чугаалаар боор аан. Ындыг эвес. Ол массажист, остеопат, мануальный терапевт эмнепкен болза-даа, ынчаарга ында дисплазия чок турган болуп турар. Кадык кижини анаа хам бичии ынчап суйбап-сайбап, ынчап-ынчап, оон экиртипкен болуп турар аан. Ам ындыг эвес. Ынчангаштың ол-дур ол, шын дисплазияны чүгле Стремена Павлика, подушка Фрейка, ол чүве хөөлер-биле эмнээр. Чамдык ада-иелер ындыг ам шуут хинчектиг шей, ажы-төлүм муңгарап, хан хорадап ыглап туруп бээрге, кандыг унук дээш ынчалыр чүвелер аан. Чаңгыс-ла аргазы ол ийин. Бир-ийи хонук эгезинде хан ам ыглап-сыктаар, оон чонза-даа өөрени бээр болуп турар ийин, че, ажы-төл. Ынчангаштың ажырбас. Эртежик-биле ынчалдыр кетсир болза-ла эки. Эртежик-биле. Улгаткан тудум-на хан ол дисплазияның эттинер ындыг болумчазы эвээжеп тур боор. Ынчангаштың хан ол-дур ол чогум 1 айдан 3 айга дээр чамдык таварылгаларда ол угол альфа, бета, ол чүвелер бичии-ле ындыг өске-аска боор болза, манап болур, динамическое наблюдение дээр. Чүге дизе чамдык тип 1А, 1Б дээштиң чүвелер бар аан, тип 2А дээштиң. Ол чүвелер, ол таварылгаларда ол бичии динамическое наблюдение хайгаарап болур, ынчаптар чогум колдуунда база чогум анаап баар, сайзырай бээр болуп турар. Ам ындыг таварылгада кол кылбас чүве дээрге, быжыдыр ындыг буттарын шуут ораай чөргектевес болуп турар. Чүге дизе шын шуут быжыдыр чөргектеп кааптарга, ол бо демги ышкаш бо шын эвес турушта турар. Үр ынчаар турар болза-ла, шын эвес ынчалдыр сайзырап чоруй баар. Японияга ындыг чаңчыл турган ийин. Буттарын шуут быжыдыр ынчалдыр чөргектеп шарыыр. Бо кырган-авалар база хан буду дорт болзун дээш-ле, хан ындыг бодалдар-биле ындыг чүвелер кылыр болур шик. Ынчангаштың ындыг ол чаңчыл турар үеде японнарның дисплазиязы дег хөй болуп турган. Оон ол чаңчылды шуут узуткап каапкан аан. Шын эвес меге чаңчыл-дыр дээштиң. Чүге дизе дег хөй улустар үттүг чарыындан шын эвес сайзырап каарга, инвалид болур апаар болуп турган. Ынчангаштың ол чаңчылды узуткап каапкан соонда дисплазияның саны элээн эвээжей берген болуп турар ийин. Шуут оранчок. Ынчангаштың ол-дур ол колче шын туруш демнээр. Африкада ол авазын ынчалдыр буттары-биле куспактааш чоруп турар бичии ажы-төлдер. Африкада дисплазия шуут көңгүс эвээш болуп турар. Чүге дизе база хан ол ындыг амыдырал-чуртталгазындан база хамааржыр болуп турар. Ынчангаштың ындыг дисплазия дээрге ындыг диагноз болуп турар. Ону этпес болза, ооң соонда ол-дур уштунчак апаар, кылаштаары чандаш апаар, бир бут чолдайып каар, оон ол бут шуут дег дүрген элеп каар. Хан чогум 100 хуу эвес-даа болза, хөй кезиинде-ле ындыг боор. Оон хан колдуунда протез салдырар апаар, ол эндопротез салдырар апаар ол будунга. Оон ол-дур катап эң-не кол чүве массаж, парафин, электрофорез, ол чүве хөөлер-биле эмневес, чүгле шинирование. Эртежик-ле болза эки. Ынчангаштың ол-дур ол хан дисплазия дугайында ынчалдыр тодаргай кылдыр тайылбырлаан мен деп идегеп-ле тур мен. Чаа, ындыг болза хан ынчалдыр дооступ каалыңар, чаа.